Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabat mancing semua? Alhamdulillah kesempatan sore kali ini kita mau mancing di spot Bandeng, spot yang sering saya main ke sini. Sendirian hari ini kita mancing, cuma nanti rencana ada teman nyusul bersama Mas Adi Winata. Nah kali ini kita mau coba mancing sore-sore. Ini cuacanya bener-bener lagi musim dingin ya bosku, anginnya kencang sekali bisa dilihat. Nah, langsung aja yuk kita ke TKP, kita coba mancing dengan lumut. Kalaupun tidak bisa juga dengan lumut, coba dengan teknik garong lagi. Karena memang apa ya, bandeng ini untung-untungan juga di sini. Karena kalau lagi mau dia makan umpan lumut juga, bahkan umpan kain pun dia mau makan kalau lagi memang musimnya. Tapi karena kalau tidak mau makan juga ya mau nggak mau kita dengan teknik garong aja ya, kita garong bosku. Oke lanjut kita mancing bosku. Kita langsung menuju ke TKP. Di sana banyak orang sudah mancing. Ya, situ dia bosku, sudah banyak teman-teman dari TKI juga mancing di sana. Ini spotnya bosku luar biasa. Tuh teman-teman mancing juga. Ini spot legend bosku. Oke lanjut kita prepare persiapan untuk mancingnya. Ini bosku, kita pakai lumut batu nih bosku ya. Teksturnya agak keras, cuman kita buktikan aja apakah berhasil atau tidak, masih mau makan apa tidak. Anginnya kencang sekali. Ya, kita coba ya bosku. Bismillahirrahmanirrahim. Kita tunggu saja.
Ya bosku, sepertinya sore hari ini memang bukan rezekinya. Ikan bandengnya nggak nongol sama sekali nih. Kayaknya memang coba untuk garong dulu deh. Siapa tahu dapat. Ya diawali dengan Mas Arya Pising nih, mau coba garong. Kita lihat dulu dia, baru nanti gantian. Oke lanjut bosku. Lah apa apa nih? Hah? Paling belana kalau daerah sini mah. Lepas. Apa? Santai ya. Nggak ngelawan. Nana kita. Duh. Nana. Nanti kurang. Loh, nila. Nila tuh. Masuk ini lagi. Sedang padahal nggak terlalu besar ya. Lohan, Gri. Lohan. Ramai. Hah? Masa gurame? Ramai. Ah, cuy lepas cuy. Ih, lohan. Awas lepas. Yeay, dapat cuy. Kayak lohan ya asli ya. Apa emang lohan? Ada totol-totolnya kok ini. Oh iya. Wah, ini mahal ini. Ikan mahal ini. Itu dong. Itu kena endah sih, anu mata. Tapi kok ini kepalanya nggak nonjol. Kalau lohan kan nonjol kepalanya. Ikan enak. Lanjut bosku. Wah, lagi ikan maret 150 lekat. Oh. Maret 150 tuh. Maret 150 tuh. Maret 150 tuh. Iya mas, gelap mas. Pakai aja. Aduh, dinginnya. Strike meneh. Ini kayaknya ini nih apa? Belana ini. Dari moncongnya tadi soalnya. Gak terlalu banyak gerak ya. Iya mas, kalau Bandung kan langsung brrrr. Padahal kayak pesawat aja. Udah kayak pesawat jet. Kayaknya. Minggir-minggir jelek kawin dia. Iya. Gak banyak perlawanan kalau bukan Bandung. Nila. Nila lagi tuh. Nila lagi nih malah. Nila lagi tuh. Nila Suraya. Oh, Nila Karisma. Nila Karisma. Hai, Nila Karisma coy. Oh, Nila Karisma. Iya. Sejak kapan Nila mainnya di kali? Manggung udah gak laku. Manggung udah gak laku kayaknya. Aduh, bahaya Nila nih. Awas lepas. Tapi sedang ya, nggak besar-besar amat ya. Iya. Awas jorannya jatuh. Wah, mantap. Mantap. Dapat 2 kali. Mana tadi temennya?
dalam plastik. Aman kan? Nah, karena umpan lumutnya nggak mau dimakan, akhirnya terpaksa garong. Lanjut bosku. Ya bosku, karena umpan lumutnya nggak dimakan-makan, akhirnya terpaksa kita menggunakan senjata andalan. Ini garongan bosku. Ini kailnya nih. Kelihatan ya. Tuh, 3 beruntun. Campur-campur. Seperti Indonesia, bermacam-macam suku bangsa. Kailnya juga rupa-rupa ini. Bawahnya pemberat. Lanjut. Tadi juga di-track oleh Mas Arya. Agak ke tengah dong tadi itu. Iya. Bandengnya, ini sore kok hilang. Salah. Ini setengah 6 kali baru turun semua ikan. Ada dong? Ada ingat tuh ya? Iya. Aduh, geri. Jarang jauh. Ya, hari ini memang bukan rezekinya bosku. Ketemu lagi di lain waktu, di lain hari. Masih bersama Elan Rimba Channel. Jangan lupa dukungannya, like, komen, dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.